Buenísimas tardes, bienvenidos a un nuevo vídeo. Hoy lo único y lo último que pensaba que entraban en mis planes era ponerme a grabar vlog. Pero es que no sé, a mí me viene el ánimo así de repente para arriba, me vengo arriba y digo, voy a coger la cámara y voy a grabar vlog. ¿Por qué no? Aunque sea un vlog de 2 días, no lo sé. Y nada, son las 4:15 de la tarde, me parece a mí que son. Y tengo a los niños allí en el salón, entretenidos, momento de dibujo, siesta en panadera, pues así. Yo hoy me he echado un poco una siesta, yo creo que eso es lo que me ha hecho venirme arriba. Pero es que estaba de verdad súper cansadísima. Esta mañana, bueno, ya estos días atrás, como no tenía rutina, estaba levantándome a la hora que me salía de ahí, a la hora que me espabilaba. Si eran las 9, a las 9, si eran las 10, o las 10. Que bueno, que creo que a las 10 menos 20 me he levantado un día, el día que más tarde. Pero sin prisa, ya sabéis qué pasa. Que no tenía narices de poner una lavadora, porque es que a las 10 de la mañana no la voy a poner. Entre una cosa y otra, pues nada, se me ha acumulado la lavadora increíble. Y hoy quería ir yo al Lidl, que por cierto os he grabado el vídeo que ya ustedes lo habéis visto, y de la compra semanal, porque tenía un poquita cosa en el frigorífico, tenía que ir. Y me he levantado a las 8 de la mañana y me he puesto a recoger la cocina, que esa es otra, que ahora os cuento, y a comprar. He ido a comprar también, de camino, para allá a primera hora de la mañana. He ido a las 9:15, por ahí sería. A mí me gusta temprano, ya sabéis. Yo estoy acostumbrada siempre ahí. Y en cuanto dejan Manuel al cole, y entonces pues yo quería aprovechar y tempranito, que hay menos gente. Y nada, otra de las cosas que tenía que hacer antes de irme al líder era recoger la cocina. ¿Por qué? A ver si adivináis, quién se ha vuelto a tomar vacaciones, y creo que esta vez han sido indefinidas. Mi lavavajillas. Ayer lo puse como 3 veces. Y ese lavavajillas definitivamente ya nada, no hace nada, es que ya no coge ni agua, ahí está el pobre ya tieso. En cuanto pueda, para ya no pensármelo más, ni intentar arreglarlo ya ni mierdecita, lo cojo y lo tiro, y con eso tengo un hueco ahí más grande aquí, fuera, que es donde yo lo tengo, y ya cuando pueda, pues me compro otro y punto. Y nada, voy a recoger la cocina, que tengo todavía los platos de la comida aquí. Hoy hemos comido arroz con salchichas al vino. Y quiero ir al centro comercial porque necesitan los niños zapatitos para la playa. Una chanclita, una gambita o algo así para la playa. Porque Manuel le estoy poniendo una que son más feas que se le caen y son horrendas y heredadas de su primo. Y a Lía le estoy poniendo las mismas que tiene para salir, entonces quiero buscarle a los dos una y listo, y zafar. Entonces voy a ir al centro comercial y voy a aprovechar pues que estamos de rebaja, a ver si encuentro algo. Y os vendréis conmigo y grabaré lo que pueda, porque ya sabéis que en el centro comercial pues hay música y eso, y después me quitan el vídeo por el copyright. Pero bueno, os enseñaré después si es que he encontrado algo y he comprado algo. Nada, voy a recoger la cocina y vestiré a los niños. Verá Manuel el disgusto que se va a llevar cuando le diga que vamos a ir a lo lea. El pobrecito lo odia. Acabo de llegar a casa y me estoy quedando sin batería, así que voy a cambiarla. Ahora sí, os decía que acabo de llegar a casa. Que pues son, yo no sé ni qué hora es, pero vamos, las 9 de la noche podrá ser. Voy a coger el móvil y voy a mirar, porque es que sin prisa, ¿sabéis, no? Las 9:15, ahí lo veis. Las 9:15 de la noche y acabamos de llegar a casa hace 15 minutos como mucho. El tiempo de, aunque me veáis con mascarilla, de haber duchado a los niños. Ya los tengo a los dos duchaditos. Por aquí está Manuel, que en realidad siempre va en casa por cazar en calzoncillo. Lo que pasa es que os quiere enseñar conmigo lo que hemos comprado en el centro comercial y le he dicho, he puesto una camisetilla, no sé, que no tiene nada de malo, pero... Y a mí lo que me ha gustado es una cosa. Y hemos comprado un montón de cosas, ¿verdad? ¿Manuel? Sí. Hemos comprado varias cositas, en realidad lo que me hacía falta. Por lo menos hemos comprado 3 bolsas. Sí, vamos, 3 bolsas. Hemos comprado 2 bolsas porque eran de diferentes sitios. Os vamos a enseñar, os voy a poner por el trípode, voy a apagar la luz porque me han dejado la luz de la habitación encendida. Y no está la cosa para ir dejando luces encendidas sin por gusto. Pues eso, he encontrado las chanclas, vengo muy contenta por esa parte porque he encontrado las chanclas. ¿Y qué más? Bueno, eso que os voy a enseñar. Bueno, pues por ahí, mucho mejor. Vengo, es que al final he ido con mi comadre, no hemos ido solos. La llamé y le dije, comadre, ¿te quiere venir a Olea? Y en un plis-plas estábamos todos, los 5 en el Olea. Así que, pues eso, primero he ido al Lesti. Bueno, primero hemos entrado en el Primar, voy a poner esto un poco más levantado. Primero hemos entrado en el Primar.
Y en el Primark no he encontrado nada que me gustara. Ni bañadores palías, o sea, bañadores no, braguita palía de bikini. Ni... ¿Tiene un pichón? Nada, no he encontrado nada. Así que tal como hemos entrado, hemos salido. Y después hemos... Y después hemos ido al Lexi. En el Lexi está la cosa baratita y lo que hemos comprado. A ver, primero, para Manuel, que necesitaba unas chanclas, hemos comprado estas, que son las que a él le ha gustado, pero si te las pones no se ven. Son estas de aquí. No son las que yo buscaba las típicas como Adidas sin con 2 tiras, pero súper agotadísimas en todas partes, no las he encontrado, así que lo más eso que a él le ha gustado era esta. Mi cosa es que se le vaya los dedos para adelante y acabe, Manuel, y acabe con los dedos en el asfalto y media chancla libre por detrás, ni los dedos negros, ya sabía a lo que me refiero. Le cogí un 28,29 porque una talla menos le estaba enana y me ha salido a 11,99. Son del Lexi y las había de más superhéroes, ¿eh? Las había de Batman, de más colores, de superhéroes. De Iron Man. Y de Iron Man. Toma, póntela, te estaba deseando. Esas zapatillas se las he comprado más que nada para cuando vaya con un chandita o para abajo para sacar perro el pobre que no se tenga que poner los deportes, que es un coñazo. Después a Juanma le he cogido unas chanclas que también le hacían falta y las del Primark sí es verdad que son económicas pero son muy blandurrias y acaba perdiendo el grosor súper rápido. Entonces le he cogido estas en el Lexi. 2,5 €, si no recuerdo más, sí. 2,50 son azules lisas, toma. Y las había también en negra lisa, pero no la había de su número. Y después también había pack de 2. Lía, no me lo saques esto, no me lo saques esto. Había pack de 2 chanclas por 5 €, pero ¿para qué quiero yo 2 chanclas si solo necesito una? Después a Juanma también le he cogido este bañador que me ha parecido súper chulo y el otro día me dijo de que lo había visto y le había gustado y se lo compraba así para darle, yo qué sé, una sorpresa. 4,99. Es súper bien de precio. No sé si transparentará, es un bañador con su forro de este así huevera, ¿no se dice? Con la huevera o como se diga. Le he cogido esta Juanma, es un color naranjita pastel y le he cogido, que es que no he podido resistirme. Ya he terminado. Vale. Le he cogido esta a Manuel, que es absolutamente igual, pero de niño. Le he cogido la talla 4,5 porque en el Lexi las cosas vienen enormes. 3,99 el bañador de Manuel. Que pruébatelo si quieres, a ver si te está bueno, si no pues lo descambiaré. Y después en el Lexi... Vale, otro día se lo quiere probar. Después en el Lexi, no sé, yo no sé de comprarme estas cosas, pero oye, me ha dado a mí por ahí. Me he comprado un conjunto sexy. Bueno, sexy, yo será que soy tan sencilla y tan simplona con los sujetadores del chino que me he comprado esto, un conjunto de tanga y sujetador. Es un sujetador de estos sin tipo deportivo. Ya, para las brevas que le quedan a una no necesita sujetadores con aro. Yo creo que esto me sujetará. Y después la braguita, en este caso un tanguita, pues viene a juego. Tiene buena pinta, tiene pinta de ser buena calidad. No sé si después tendrá pelotilla los 2 días, ya os digo. Me he cogido la talla XS, sobre todo por la parte de arriba que yo sé muy poca cosa. Y la S la veía yo demasiado grande para mí, no sé. Igual después me lo pruebo y me está chica, no os puedo decir. El pack de 2 me ha salido por 7 € y algo, si no recuerdo mal. A ver si lo veo. 7,99 el pack de 2. Lo había en este tono verde, lo había en celestito monísimo, que de verdad que si me gusta cómo me queda, me lo voy a comprar también en celeste. Y lo había también en negro y en otro color más que no me acuerdo si era blanco, no me acuerdo. La cuestión, que lo he cogido para sentirme yo mona. Todo eso en el Lexi, ¿vale? No he comprado ya más nada en el Lexi. Y después he entrado en el H&M, que yo sabía que allí iba a encontrar cosas, sí o sí, y me hacían falta, Manuel, no te pongas adelante, me hacían falta, ya sabéis, que chanclas. Y he encontrado chanclas a buen precio, no, a mejor precio. A Lía le he cogido estas de aquí, que son monísimas, porque ella ahora mismo las únicas que tiene son las negras estas del Chain, iguales que las mías. Y se lo pongo para todo, para la playa, para salir, arreglar y desarreglar. Y no quería. Oye, de verdad, por favor, me estáis poniendo nerviosa, no me dejáis hablar. Le he cogido estas de aquí, son unas chanclas como de antelina, de color así rosita. Y el problema de Lía es que tiene esta parte de aquí muy ancha y todo no está bueno. Esta le está buena, le he cogido la talla 20-21 y como en el H&M viene todo grande, pues le está perfecto. 5,99. El precio de antes era 14,99. Creo que súper precio. Súper precio. Después por aquí también del H&M, no tenía pensamiento de comprárselo porque de hecho Manuel tiene bañadores de sobra. Pero es súper fan de Mario
y no podía irme yo sin comprárselo. Le he cogido este bañador de aquí, que es súper chulo, es un bañador de estos apretaditos, no es como el otro naranja que es más suelto. 9,99, este no estaba de rebaja, y le he cogido la talla, año y medio, 2 años, literal. Porque es que la de 2 a 4 años era como gigante, y como estos bañadores tienen que quedar entubaditos, así pegaditos, pues yo le he cogido esta talla. Manuel es súper estrechísimo, tiene muy poquillo culo, y yo creo que le va a estar bueno, no lo sé, se lo voy a probar y si no, pues lo descambiaré por una talla más. Esto también de la H&M. Y después por último, por último no, hay otra cosa. Para la playa, palía, le he cogido estas sandalias, son como de corcho, le digo yo. En realidad esto tiene otro nombre, pero bueno, ustedes me entendéis, son como de corcho. Y yo, un estilo a esto es lo que yo buscaba para Manuel, pero no lo he encontrado, por eso le he comprado las otras. Así que le he cogido estas alias en color rosita y me han salido a 4,99 creo que era, no está el precio aquí, lo voy a mirar en el ticket. 4,28, ¿vale? Porque encima me han hecho un descuento de lo de los puntos esto de la aplicación. Y ya por último le he cogido una braguita de bikini, que también es a por lo que iba, 6,99 porque es de temporada y es monísima. De 9 a 12 meses porque la ropa aquí pues viene grande, así que le está perfecta, se la he probado allí mismo. Es un color así mostacita con lunares, no son lunares, son como manchitas. Y la verdad, pues que me encanta. Así que nada, pues eso es todo lo que hemos comprado, lo que me hacía falta, en realidad. Porque yo iba en busca importante de las chanclitas de los niños y de una braguita de esta palilla para la playa, porque solo tiene una que le esté bien. Así que pues nada, me voy a duchar y voy a darles de cena a los niños, que son ya las 9:30 por lo menos. Entre que me he parado a hablar y todo, por lo menos son ya las 9:30. Ay, me voy a relajar un ratillo. Buenos días, estamos yendo otra vez al centro comercial porque ayer algunas cositas pues no estaban bien. El bañador de Juanma quiere mirarse una talla más y Manuel también una talla más, porque el niño le puso el bañador y parecía que le había pintado. El pobrecito empezó a ponerse hasta morado. No quiere descambiarlo. No quería descambiarlo, pero hombre, le está muy chico y le va a hacer daño, vamos. Está muy chico, Manuel, así que vamos a aprovechar que fue ayer por la tarde cuando fui que había tallas de todo. El mismo pero de otra talla, Manuel. Claro, una talla más y ya está, y vamos a descambiarla. Son las 11:20, Juanma entra después a las 1:30, se tiene que ir, así que tenemos un par de horas, tenemos tiempo. Total que eso, que esperemos tener suerte y que haya lo mismo que había ayer. Ayer estaba esto petadísimo de gente, increíblemente agobiante. Y hoy tiene pinta de que igual, porque hay coches hasta ahí arriba. Pero vamos, por la mañana no creo yo que haya tanta gente. Hombre, yo espero que no, está llegando todo el mundo. Claro. No te metas por aquí porque entonces nos podemos morir. A ver, vamos a descambiar las cosillas. Por aquí estoy preparando la comida, que hoy me he animado y he hecho la comida en la Mambo, que se me va a poner mala de lo poco que la estoy usando. Que por cierto me preguntáis mucho si la uso. Y la verdad que al principio, ya sabéis, como era el boom, todo lo hacía aquí. Aunque me saliera como una mierda, lo hacía aquí. Pero ya después he dejado de usarla. Aunque es mucho más cómoda que usar las ollas y eso. Lo que pasa es que como me tenía que hacer yo a ella, pues abandoné. Y estoy haciendo, aunque no se vea porque estará por aquí debajo, habichuelas que, ostras, se me han triturado todas. ¿Veis lo que yo os diga? Si es que yo... Bueno, puré de habichuelas con arroz. Vamos a comer. Que es muy fuerte, pero... Es que Manuel está completamente triturado, ¿vale? Pues mira, vamos a comer puré de habichuelas con arroz. ¿Qué pasa? A mí las habichuelas no me han salido mal, pero anteriormente, digo, no me salían mal, pero no le ponía la mariposa, que supuestamente hay que ponérsela, y me salían las habichuelas, o se me pegaba porque no lo movía o se me trituraba. Y la tía de Juanma me dijo, chochona, es que tienes que ponerle la mariposa. Y ahí está, literal, o sea, que es que no sé si os dais cuenta. Esto es lo que vamos a comer. Pero bueno, espero que por lo menos el arroz esté cocido. Y voy a ir a comer ya, son las 2 menos cuarto. Tengo un poquito de hambre, la verdad.
y vaya mierda, me he quedado un poco a cuadro. Yo es que lo hago a mi cuenta, ya sabéis que yo ni sigo tutoriales, ni sigo libros de recetas, ni sigo nada. Lo hago todo como me va saliendo de las mismas narices. ¿Qué vamos a hacer? ¿Será porque las habichuelas son de bote y por eso se han triturado? ¿O que le he puesto la mariposa malamente? No tengo ni idea. Por cierto, ya descambiamos las cositas, os voy a enseñar. Bueno, es más de lo mismo, es más de lo de ayer. Hemos cambiado, a ver, hemos cambiado el bañador de Juanma, que le estaba bueno, pero él está acostumbrado a llevar bañadores así más sueltos y decía que no se notaba cómodo del todo, que prefería una talla más, aunque no se lo ha probado y lo mismo ahora esta talla le está grande. Pero bueno, y después las chanclas, yo ayer le traje unas chanclas azules, no sé si os acordáis, pero las había en una chancla o en 2 pares de chanclas, y hoy de una chancla no había de su número, así que pues hemos cogido esta de aquí, a ver, así os lo enseño, he hecho un nudo porque están todas nudas. Hemos cogido el pack de 2, entran un par de chanclas negras y un par de chanclas azul marino, 4,90 y algo, no llega a 5 euros. Y el bañador de Manu y de Mario, que también lo hemos descambiado porque yo le cogí ayer la talla año y medio, 2 años, y le estaba, mira, parecía que el niño se lo habían pintado, súper chico. Y le he cogido la 2x4 y le está perfecto. En el H&M es que viene la ropa gigante. Después de lo demás todo estaba bien, no tuve que descambiar nada. Y nada, eso es lo que hemos hecho. Juanma acaba de irse ahora y yo pues voy a apartar ya la comida, voy a probarlo a ver cómo está, porque lo mismo está todavía el arroz enterillo. Y entonces ya no sé qué haré, si lo tiro directamente a la basura y hago una pizza, porque vamos. Y poco más. Los planes para hoy no los tengo claros todavía, porque ayer quedé con mi comadre en que me apetecía caracolito y igual vamos a la tarde y nos tomamos una tapita de caracoles, no lo sé, con los niños por supuesto, y no tengo ni idea, pero bueno, voy a apartar, voy a comer y a ver cómo está. Ahora os enseño cuando la parte, el vomitajo que va a quedar esto en el plato. Y nada, por aquí la crema de habichuela con arroz, lo único que se ve es el arroz, lo demás está todo mezclado, incluso la patata está de borona. Por aquí el de Lía, que se lo he puesto en un cuenco, porque como se lo ponga en un plato, esto con lo desboronado que está, se le va a caer todo. Y por aquí el de Manuel, que también se lo he puesto en un cuenco, en este cuenco tan chulo, que lo tiene desde que es chico, que es del Ikea. Seguramente que lo haya, porque en el Ikea siempre hay lo mismo, es una ranita. Y nada, pues vamos a comer. Esto está bueno, lo he probado y de sabor está bien, pero bueno, un poco triturado. Buenas tardes, por aquí estoy, que acabo de ducharme y me he medio adecentado. Os voy a enseñar lo que me he puesto. No os echéis cuenta en todo lo que hay en el suelo, ¿vale? Es que mi pequeña se ha entretenido a jugar a tirarlo todo. Bueno, acabo de ducharme, tengo el pelo mojado así tal cual. Voy a encender la luz. Y hoy me he puesto el pantalón este que es de Shein, que ya sabe que es el que siempre me pongo, que me encanta. Y estoy estrenando la blusita esta, que es como un top, que esta es de Zaful. Os lo enseñé en el haul de Zaful y lo estoy estrenando. A ver cómo estoy de cómoda, porque de momento las tirantas estas se me van cayendo, pero bueno, me da igual porque me he puesto el sujetador este que me compré ayer, que encima es del mismito color. Y si se me ve, me van a importar lo que viene siendo 3 leches, ya sabéis, ¿no? Así que me voy a poner los zapatos y ahora voy a comerme unos caracoles, que esperemos que haya caracoles, porque ya en la época en la que estamos, pocos caracoles quedan ya. Pero bueno, vamos a intentar buscarlo. He quedado con mi comadre y vamos a ir a tomarnos unos caracoles y una Coca-Colita con el fresquito, que son las 7 menos algo. Tengo que ponerle los zapatos a Lía, que también va estrenando. Por cierto, os voy a enseñar. Esto es una de las cosas que le compré yo en Zara a ella. A ver, Lía, mirad qué chulo. Lo único que lo veo muy abierto de aquí y no sé yo ahora mismo cómo está el tiempo en la calle, porque creo que hoy hace un poquito de aire. Pero bueno, me llevaré una camiseta y en un momento dado le pongo una camiseta debajo y ya está. Lo que no sé de qué color ponérsela, pero bueno. Pues nada, voy a... Ah, bueno, por aquí está Manuel, que no puede estar más guapo con sus chanclas nuevas, ¿eh? Que por supuesto tenía que estrenarlas. Ya las estrenó ayer, pero bueno. Así que nada, pues me voy a ir. Voy a dejar ya aquí el vídeo de hoy. Espero que os haya gustado. Creo que va a ser un vídeo un poquillo corto, pero bueno, tampoco pasa nada. Voy a disfrutar de mi tarde con mi comadre y nada. Por lo que siempre digo, que si os gustan mis vídeos, que os suscribáis, que les deis al like y que nos vemos el próximo día en un nuevo vídeo. Adiós.